Ханты-Манси автономиялы округында бүген 36 мең самаһы башкорт яшәй. Рәсми төпләнмәенсә гомеренең күп өлешен Себер тарафтарында үткәргән милләттәшләребезне һанаганда был хан күпкә артык булыр ине. Нисек яшәй милләттәшләребез? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы Ханты-Манси автономиялы округының башкорт тарихи-мәдәни үзәге белгесе, Сургут калаһы Якшәмбе башкорт тарихи-мәдәни мәктәбе укытучысы Гөлсирә Абдрашитова. Гөлсирә Камиловна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Гөлсирә Камиловна, шулай итеп, Сургутта башкорт класстары бар, Якшәмбе башкорт мәктәбе эшләй, күпме ата-әсә үзенең балаһына туган телдә өйрәтә. Бүгенге көндә безнең калабызда, безнең калаларыбызда дип әйтик, Ханты-Манси автоном округында башкорт Якшәмбе мәктәпләре асылып килә һәм асылтыла дип әйтергә мөмкин. Сургут калаһында моны әле генә яңарак кына апрель аенда официаль рәвештә, рәсми рәвештә башкорт тарихи мәдәни дип аталган башкорт мәктәбе асылтыды дип әйтик инде. Тагы кайһы калаларда бар? Тагын әйтеп китәм, менә безнең бик актив балалар һәм балалар ханы көннән көн арта Түбәнге Сартым дигән безнең Хартым дигән авыл бар Сургут районына караган. Ана шунда бүгенге көндә бик матур итеп мәктәптә башкорт классы асып киләләр. Ата-әсәләр зур теләк менә тимәк балаларына туган телдә өйрәтә. Зур теләк менән. Был сөнки ата-әсәләрнең теләге менән асылган мәктәптәр, улар Башкортстанга мөрәҗәгать иткәйне. Гаризалар язды, Башкортстанга мөрәҗәгать итеп, ошолай итеп, менә башлаган эшләребезне гөрләтеп, эшләп киләбез һәм дәвам итәрбез дип уйлыйбыз инде. Балаларны ялеп итеп, бүгенге көндә Сургут мәктәбендә безнең 25 бала, 25 баланың иң әүдәме шул 25 бала тора инде списокта, но шулай да безнең 12-20 бала әүдәм йөридер дәрескә. Менә Түбәнге Сартым калаһында, касабаһында 35 бала бүгенге көндә. Ул Түбәнге Сартым касабаһын бездә башкорт авылы дип йөртәләр. Башкортлар ханы шул тиклем күп булганда. Һәр икенче Башкортстаннан күсеп килгән башкорт гаиләләре. Башкортстан укытучы коллегаларыбыз бүгенге көндә зур терәк булып торалар безнең өчен. Төрле осталык дәресләрен күрһәтәләр, менә онлайн формаша, төрле бәйләнешләргә сыгып, нисек шәҗәрәбезне төзергә күрһәтәләр осталык дәресләрендә. Төрле тарихи вакыйгаларга бәйләнгән конференциялар үткәреп торалар онлайн форматаша. Шул барлык сараларда катнашып киләбез. Әйткәндәй, Ханты-Манси өлкәһендә башкорт җәмәгать оешмалары күп кенә, шулай бит. Улар менә ошо тап туган тел мөхитен булдыруда, Башкортстаннан бәйләнешләрне үтмәүдә зур роль уйнай. Менә ошо җәмәгать оешмалары турында һөйләгән, уларның эшмәкәрлеге буенча. Менә 2002 елда без Корылтай оешмаһын оештырып җибәрдек. Корылтай оешмаһының, урындагы Корылтай оешмаһының рәисе булып безнең агайыбыз Рәүдәт Абдулхакович Кылманбетов тора бит инде. Аның менән без ошо Корылтай оешмаһын оештырып җибәргәндән алып, без һәр вакыт ошо көнгә хәтле бергә ошо башкорт мөхитен, башкорт гаилә халкын берләштереп, үстереп киләбез. Һәм шул ук вакытта менә Сургут калаһына килгәндә, Сургут калаһында безнең Башкирская национально-культурная автономия. Онда безнең Зөлфирә Тимерхановна Сырлыбаева бүгенге көндә председатель булып тора бит инде. Һәм менә аның эшмәкәрлеге аркаһында бүгенге көндә Сургут калаһында безгә 25нче мәктәптән башкорт классы өчен кабинет тәкъдим иттеләр. Һәм шул кабинетта без башкорт мөхитенә арнап, шул кабинетта үзебезчә җыештырып, матурлап, җиһазландырып алдык. Ул кабинетта җиһазландыру өчен безгә Рәми Гарипов исемендәге гимназия-интернаты безгә зур терәк булып, менә бүгенге көндә иштәһез, алар проектты тормышка ашырып, башкорт теле, башкорт иле проекты менән безгә ярдәм кулы һуздылар. Күрше өлкәләрдә шул безнең башкорт мәктәпләрен асуда зур терәк булдылар бит инде. Менә аларның тагын проект буенча без лагерьга килдек бит инде 1 июньдән алып 6 июньгә хәтле. 12 баланың да теләге бар ошо интернатка килеп укырга.
Ничәнче класста укый әле ул балалар? Ул балалар, беҙҙең балалар иң бәләкәсе 1-нче классты бетеп килгән һәм иң маҡсатлы килгән балалар беҙҙең уже 7-нче, 8-нче һәм 9-нчы класс, 7-нче, 8-нче класс балалары. Тимәк, улар киләсәктә был гимназияла укырга дигән теләкне, укырга инергә дигән теләкне килгәндәр. Инде 1-нче класс укучыларына шундай зур өлгө, әгәр дә туган телде тиешле кимәлдә өйрәнһәләр, артабан укуын бына республиканың иң данлыклы уку йортында дәвам итәргә мөмкин дигәнде аңлата. Әлбиттә. Әсбаптарға килгәндә етерлекме? Әсбаптарға килгәндә мына етерлек. Беҙгә Мәғариф министрлығынан та китаптар, төрлө пособиялар ебәреп торалар. Шунан быйылғы йылда бик күп итеп ярҙам ҡулы тип кенә әйтеп булмай инде. Халыҡтар дуҫлығы йорто беҙгә төрлө китаптар ебәрҙеләр бит инде. Шунан министрлыҡ, Мәғариф министрлығы тоже ян яҡлап беҙгә ярҙам итеп торалар. Ярҙам ҡулы һуҙып торалар. Мына, конечно, теләк беҙҙең интерактив таҡта күреү. Ҡоролтай яғынан да, бөтә донъя ҡоролтай яғынан да ярҙам итеп торалар. Һәм тағы ла бер мөһим мәсьәләләрҙең береһе быйыл Бөтәрәсәй йәнисәп, халыҡ иҫәбен алыу ойошторола. Бына был йәһәттән алдағы йәнисәп мәғлүмәттәре буйынса Ханты-Мансийск автономиялы округында башҡорттар хан буйынса 4-нче урында килә. 36 мең самаһы. Һәм буларның күпселеге ҡайһы ҡалаларҙа төпләнгән? Бына һеҙ Түбәнге Һартым районы, Сорғот, тинегеҙ тағы ҡайһы ҡалаларҙа? Башҡорт халҡыбыҙ беҙҙең һәр бер ҡалала бар. Но иң тәүҙә шул Түбәнге Һартым, Сорғот районында бит инде күпселек башҡорттар, һәм шул уҡ ваҡытта беҙҙең Сорғот ҡалаһында башҡорттар, Уралар яғы башҡорттары бигерәк күп. Шул уҡ ваҡытта Нижневартовск районында башҡорттарыбыҙ күпселек осраҡта шул тирәлә йәшәйҙәр. Бына был ҡалала башҡорт йәкшәмбе мәктәбе һорауы күтәрелмәйме ата-әсәләр тарафынан? Күтәрелә, бөгөнгө көндә күтәрелә. Бөгөнгө көндә мына Нижневартовский районын алһаҡ, анда бөгөнгө көндә бик актив, мына әлеге мәлдә башҡорт йәкшәмбе мәктәбе асыу тураһында бик актив эш бара. Ғаризалар яҙалар менән әлеге мәлдә. Беҙ аралашып торабыҙ. Барлыҡ ойошманың етәкселәре менән, башҡорт ойошмаларының етәкселәре менән ғаризалар яҙалар. Ата-әсәләр, эйе. Алар беҙгә Сорғот ҡалаһына ҡарап, алар да беҙҙең менән бергәләшеп, ошо эште йәнләндереп йөрөйҙәр бөгөнгө көндә. Шул уҡ ваҡытта әйтеп китәйем, Советский ҡалаһы бар беҙҙә. Советский ҡалаһында бөгөнгө көндә 15 бала башҡорт телен, тарихын өйрәнәләр. Анда ла бик шәп саралар үткәрәләр. Алар миңә мына видео материалдарын ебәрәләр. Һәм мин үҙем халыҡтар дуҫлығы йортоноң специалисты булғас, Министерство культуры төрлө саралар үткәрәләр бит инде менә бергәләшеп. Һәм шул сараларда кемде беҙ йәлеп итәбеҙ? Беҙ, әлбиттә, уҡыусыларҙа, аларҙың ата-әсәләрен йәлеп итәбеҙ. Шул ваҡытта төрлө ҡалаларҙы, төрлө ҡасабаларҙы әүҙем саҡырабыҙ, ҡатнашабыҙ, урындар алабыҙ, дипломдар алабыҙ, сертификаттар алабыҙ. Башҡортостан матбуғатына яҙылыу буйынса нисек эштәр алып барыла? Яҙыламы беҙҙең яҡташтарыбыҙ? Мына былтырғы йылда башҡорт теле йылы үтеп китте бит инде. Шунда бик шундай теләк тыуҙы. Ошо беҙҙең башҡорт балаларын нисек тағы ла йәлеп итеп, нисек тағы ла аларҙы дәртләндереп, ебәрергә тигән уй килеп тыуҙы. Һәм шул уйымды тормошҡа ашырға булдым. Ҡана Аҡбуҙат журналына яҙҙырайым тип. Сыҡтым, Лариса Хашимовнаға шылтыраттым. Лариса Хашимовна мине хупланы. Шунан китте шул эш. Шул уҡ ваҡытта хәҙер ул балаларҙы дәртләндереү менән ата-әсәләренә рәхмәт яуабы кәрәк бит инде. Сөнки аларҙың ата-әсәһе үҙҙәре актив кешеләр. Именно шул актив кешеләрҙең балалары беҙгә йөрөй. Ҡананы мәйтәм, ата-әсәләренә лә үҙенә күрә бер бүләк булыр тип, аларға ла Башҡортостан ҡыҙы, әсәләренә, аталарына ватандаш, беҙ үҙебеҙгә уҡытыусыларға Башҡортостан уҡытыусыһы яҙҙырҙым. Бына шулай итеп, беҙ былтырғы йылда Аҡбуҙат, Аманат, Башҡортостан ҡыҙы, ватандаш журналларына яҙылдыҡ. Бына әлеге үтеп барған ярты йыллыҡта бик матур итеп башҡорт журнал гәзиттәрен алып, рәхәтләнеп дәрестәребеҙҙә шул журналдар менән дәреслектәр үткәрҙек беҙ.
Киләһе ярты йыллык аламыган яҙылыу Яҙыласаҡ быҙалла бер яҙыласаҡ быҙ, мына хәҙер уже ойоштыру мәсьәләһен күтәреп сыҡтым ата-әсәләргә. Һуңғы дәрестә әйтәм, аҡсаларығыҙҙы әҙерләп ҡуйығыҙ, әйҙәгеҙ яҙылайыҡ. Сөнки балалар ошо Аҡбуҙат, Аманат журналарын ысын әйткәндә киң күңел менән ҡабул итеп алдылар. Шунан һуң мин үҙем әйтеп китәйем, подписка ваҡытында розыгрышлар була бит. Минең үҙем өсөн дә бала булараҡ шатлыҡ булды. Башҡортостан уҡытыусыһына яҙылып, мин тостер оттом. Ягъни сынапта бүләктәр ото була, гәзит журналдарға яҙлығыҙ дип әйтергә мөмкин, шулай бит ихлас күңелдән. Быйыл башҡорт тарихы йылы, бына был йәһәттән инде саралар күҙаллана. Шәжәрәләр өйрәнеү дәреслектәре башланыҡ, дәрестә беҙ ул турала һөйләшәбеҙ. Шунан һуң Ғайнуар айында беҙ Салауат Хәмидуллинда онлайн осрашыуға саҡырып, ул 100-дән артыҡ кеше ҡушылды. Бөтә донъя ҡоролтай башҡорттары беҙгә ойошторҙо платформа. Шул платформа аша беҙгә Салауат ағай Хәмидуллин шул шәжәрәнең тарихын һөйләп күрһәтте инде. Артабанда осрашыуҙар булды. Әлбиттә, алдағы көндәрҙә беҙ ул осрашыуҙарҙы яңынан-яңы ойоштороп торасаҡбыҙ. Тағы ниндәй пландарығыҙ бар? Бөтөн теләгем бөгөнгө көндә мына башҡорт классы, башҡорт мәктәбе тип әйтһәк тә, ул бит инде ҙур мәктәп түгел. Ул үҙенә күрә класс. Мына шул класс тигән һүҙҙе мин башҡорт мәктәбе тип әйтәһем килә. Үҙебеҙгә күрә берәй бик ҙур булмаған, үҙенә күрә бәләкәй дә булмаған бер зданиены матур итеп, мәктәп итеп эшләп алһаҡ, шул мәктәптә мин күрер инем. Не только башҡорт телен һәм тарихын өйрәнеү кабинеттарын, дәрестәрен, ҡурай, бер өлөшөндә спорт, бер өлөшөндә бейеү, бер өлөшөндә спорт майҙансыҡларын күрергә теләр инем. Бөтәбеҙ бер ерҙә, бер түбә аҫтында тип әйтәйем инде. Бер тирмәгә. Бер тирмәгә. Но шул уҡ ваҡытта әйтәһем килә. Беҙ башҡорт мәктәбе тип кенә маҡтанып ултыра алмайбыҙ. Беҙҙә бик шәп бейеү ансамбле бар, шатлыҡ ансамбле, Сургут ҡалаһында Лилия Гарифуллина алып бара, Лилия Камиловна Гарифуллина. Бөтөн конкурсларҙа ҡатнашалар, еңеүселәр булып сыға. Менә әле бөгөн кенә һеҙгә керер алдынан аларҙы округтың почет таҡтаһына элеп ҡуйғандар шатлыҡ ансамблен. Шул уҡ ваҡытта беҙҙә бөгөнгө көндә йыр түңәрәге эшләп килә, башҡорт йыры моңо түңәрәге, ҡурайға өйрәтәләр, спорт яҡлап көслөгөнә беҙ киләбеҙ. Ысынапта Ханты-Манси автономиялы округы башҡорттары бик әүҙем генә тормош менән йәшәй һәм улар айырым Башҡортостанда үҙҙәренең концерттарын да ойошторғаны бар. Һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт, эшегеҙҙә ҙур уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп, беҙҙең студиябыҙҙың ҡунағы Ханты-Манси автономиялы округының башҡорт тарихи мәҙәни үҙәге белгесе, Сургут ҡалаһы Йәкшәмбе башҡорт тарихи мәҙәни мәктәбе уҡытыусыһы Гөлсирә Әбдрашитова булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.